Вай массагал цӀура вара ца хьажаш, юха иштта первый берд бо, цхьа метр 250 Ӏохьожаш, хьал иштта аьрда Ӏохьожаш да шо. Ург йола шо Ӏохьажа бӀаргагуш, Батыр. 250 метр. Цхьа иштта мелкий бердаш да уж. Чу-чу цхьа 100 литр хий ур шоана вай. А, тховра зийна аз моттиг. Зийна я? Зийна да. КӀоарга хьа, аз чу-чу хий бийсаш яхай, ну, бийсах удобно яц, но хӀаьта догӀа меха пайда. ТӀаккха кӀоарга хьачуяьлар цу чу. ТӀаккха чухьнахьа кхы Ӏургаш йоаккх цу чу, дӀалоаца дукха хий ур шоана вай. Машалла. ДӀа хьогдан болх хуле дий. Дала сагӀа долда. Я, цхьа 100 литр сов хий. Машалла. А сай массагал ваш хьакхухьераш дий, ваьс хьа ца вац, сара Ӏодехк. Эггара доккха са хий да юха. ХӀанз дӀа метташка пхи шиш Ӏайла шоана аз тхьов. ХӀе, пов, балма дӀатӀа бай ӀотӀабилла. Хиш дукха дац, тӀаккха хьажал, цигал дӀа Ӏоваха, цхьа боккхий ба наькъал лакхагӀа. Цу чу цхьа 100 литр хий у. Хьог хьа наггахь да из гӀалгӀай кагий нах ба ура ба, кӀаьд ба, цига ба, Ӏохайша, хий дац, цхьа дӀайха да. Хий деций шуга, аз да, вот тера кӀезига ийцадар ваха йоах хьа, кхоачаш даннад хьаста хӀама боале оз. ДӀакхера кӀал цхьа 100 литр ур шоана ях аз Ӏургаш Ӏочутайса, Ӏург вахийса. Шоаш дезар хьаэца ду аз, яхар аз, ца дезар дита ду аз, яхар аз. Дала сагӀа долда, Дала маьлехь долда. Дала могаш-маьрша волва. Кагий нах маьрша лел. Ер связи бац. Асланбек хетаргья. Да, йиха цхьа иштта бола мотт. Связи вале, саламаш дала, да. Саламаш хилда. Иштта хӀама я, кагий нах, давай, маьрша лел. Да, могаш-маьрша волва. Дика хет хьо бӀаргавайна. Вот хьатӀа мел воагӀаш, хьо бӀаргакхета бари хьо яхаш, сатувсаш воагӀаш. Сог тилла, даже цӀагӀа вагӀача хана, мастакал хьан, мастакал йолаш хехка хьал.